Na houin in sem tha e. Hung o. Nisa lum oi ta gomin. Ga kihoulim lim hite. Ale Pathen thu chu ga sei kit hite o. Oh. Tulai hin Jonah melchihna ni thum le jan thum. Aha sei kei un. Hichu tahsan jong hi achom chom kihin na. Eiho Christian lah jeng a jong miho seidan hi chom chom kit in. Jonah melchihna tailou chu melchihna dang kipe lou ding ati le. Friday nia Jesu Christa athi hi pom loi lou, apom lou loi um in. Ei chu Sunday nia hung thoi le, ni thum le jan thum alhing poi, ti hiu chu. Chua chu Daniel langa khon lah kit u le, hapta lailung a thaonu kipai ding ati le, hapta lailung chu le, Wednesday a thi ahisah kit loi um in. Hiche chungchang thudol hi nangin namu dan le, midang ho nadoh phat le, itin na seipeh ji? Ken tahi kasei ji a na. Ipi pi le Bible thusei chu pom uvin. Bible in kigot ni ahi. It was Friday, ati na. Chuchu ahile ipi ati le nahon Wednesday ni a peng ahi nati ham? Bible sanga ching jo nahi ham na, kati jeng ji a na. Khao chu khao thim. Khao thim a. Capital letter la kisei ji a na. Adih chana chu Jonah melchihna ti, Jonah hi ni thum le jan thum ngapi oi sunga um in, chuchu athi dan ding amang ding hitam kiti chu, kate henu, ahung hingdoh kit in ahi na. Vapam a chun ahin luhdoh kit in, Nineveh khopi a chun thu gasei kit taget e. Athi dan poi, chuti banga chu mihem chapa jong hi kithat ding ahi na. Thi ding. Thi ding ahi. Leigil a chu kivui ding, ahivang thi dan dan lou ding. Hung hingdoh kit ding ahi. Noah hung hingdoh banga chu hiti. Chulai tah chu melchihna chu. Chulai tah chu melchihna ahi. Umdan chu, ni thum le jan thum, 72 hour ti lampang chu ako hilou na. Ako hilou. Acha, acha. Noah chu ni thum le jan thum atin, apaidoh niu chu. Apaidoh u chu, iti phat a apailut u ham? Minute ijat ham? Pung ijat na apailut u ham ngapi oi chu oi sunga chu na. Ahile ahung lut lhah chu minute ijat ham, nilhang kai pung ijat don ham ti kon ham gahe. Dih chu. Na. Kite cheh cheh ding hile na. Kite cheh cheh ding hile. Aseinom pen a point chu ipi ham? Jonah chu athi na thi dan dan poi na. Ngapi oi sunga athi dan dan, ahung hingdoh kit tabang banga chu. Mihem chapa jong hi thi ding, kivui ding ahivanga hung hingdoh kit thotho ding tina lampang chu ahin na. 72 hours gate cheh cheh ding hile, koi ham gahe te ding chu. Na. Chea chu hiche pa hi alah khel uvin. Hia chu ni thum le jan thum cheh cheh hi ding le, Bible in Friday ni a thi hi ati hi adih poi, Wednesday ni joh ahi ati uva, amaho lunggel suhtoh a chu na. Chule Wednesday ni ahin thisah u chu. Alah nau point khat um kit khat chu hiti kit chu. Daniel hapta, Daniel a kisei khu na. Alah khel jeh u ham ahilou le, amahon literal a hapta dan a ahin la u. Hapta gei khat a thaonu chun mi tamtah toh kitepna abol ding. Pumgo thilto jong asuhhai ding. Hapta keh khat a chu kipaidoh ding ti le na. Christa thi thaonu kiti chu hapta keh khat hi ding ahile, Wednesday chu hapta ding a hapta lailung ahi ti. Hiche la loi um jeh. Hichu Daniel hapta hetthem lou jeh a jong hiche hi na. Ana bol u hin. Daniel hapta chu ipi ti ham tile, hapta jat 70 chu. Hiche hapta jat, hapta 70 chu, akum a isuh dai le kum 490 tina ahi na. Among a Daniel hapta chu ipi jeh a, koi tia dinga ipi phachom a kisei ging jeh a che. Kipa um e, chulai tah jong hi, koi jong le, eini kihouna a kona aphatchompi ding um inte ti jong katahsan na. Nge, nge. Daniel hapta hi ipi dia hung umdoh ham iti ahile, amaho hi Babylon a um hiu chu, suhtang hiu chu chulai a chu. Oh. Israel chate. Israel chate. Babylon ten Judah te chu soh a kai u ta chu Babylon soh a um. Tin ta le, oh, um na chu. Jeroboam te chu na. Hiche phat lai a chu Israel nam sem ho jong Syria ten soh a kai kit u. Babylon te Jerusalem toupha ho jong chu Babylon ten a kai kit u na. Judah hiti te ahi. Israel te kiti te ho hi na. Israel chate ahi ve, Israel te hilou. Israel chate ahi. Ti din nalai chu. Nge. Israel chu koi ham? Jacob chu hi bou chu. Achate chu Israel hilou piu chu. Israel chate kiti ahi bou na. Ti khat i hetthem thei niu kasei. Ale achate chu thi jou nunga chu atute chu Israel sun ho. Israel sun tute ti ta chu. Umdan chu Israel kiti hi na. Numei le pasal kiti man a pengdoh thei hilou pi chu. Pathen a kona pengthahna dihtah nei ho hi Israel dihtah chu hi a na. Apa Israel ahi jeh a chu, chate Israel hi thei lou chu. Lhagao lam thil hi chu. Oh. Hia chu lenggam ni akiso tauvin. Lenggam khat chu Israel te akitin, lenggam khat chu Judah te akitin. Judah te chu Judah le Benjamin ahin, chuchun Judah phung apuin na. Amaho chu Rehoboam in alamkai na. Chuteng tah le Israel te kiti chu, lengpau chu Jeroboam ahin na. Nam 10. Nam 10 ahiuvin. Hiche nam 10 sese chu Syria. Syria ten su, Syria ten suin akai tauvin ahi. Na. Damascus lang a. Akai mang tau. Ahile, Judah te, Judah le Benjamin chu la, iti kitam te, amaho jong chu, suin Babylon ten akai tauve. Israel te suh um hi tau chu na. Chuphat na suh um lai tauva hi Daniel hi, Jerusalem langa a ni vei thum thum ni khat le tao ji chu. Pakai kachonse uvin, nang thupeh jong kanit pouvin, nang kahe pouvin. Nei ngaidam un tia nampi thakhel a tao hi chu. Ka nampiu kiledoh sah kit in. Ka nampiu kiledoh sah kit in. Thempu chi kahi nau chu nei pe kit in. Nam theng kahi nau, Jerusalem jong nei tun sah kit in. Jerusalem jong nei tundoh sah kit uvin, na. Pakai nei thah sem kit uvin, ati a tao hi chu. Tua jong eiho jong i tao ji lou ong. Ipi pi a tao ji uva, ipi ham taona group ijat jat um a eiho ahi. Hallelujah prayer um in. Kuki nampi taona ti ho um in. Kuki nampi maicham ti ho jong um in na. Chu hi nampi a dia kitao chu. Tabang a chu Daniel jong hi atao uva ahile, Gabriel vantil chun ahung seipeh ta chu, Daniel, na thusei na kisanpeh hitan. Khuti a na nampi a dinga tao mong mong nahi le chance kapeh ding ahi. Ven, Jerusalem kisah phatna ding thu kipeh a pat a chu na sim pat diu. Kum 490 sung, hapta 70 hi. Lung na hei na diu, na kisih na diu, Pathen thu bou na chon diu, na kingailut na diu va. Na lung na hei le Pathen lamlhen hi kit diu ti na chu na. Chance kapeh diu. Na lung na hei uva, na kisih uva, kasei bang bang na chon uva ahile, nam theng na hi dan dan diu. Na, thempu chi jong na hi dan dan diu ahi. Chea chun, Jerusalem kisah phat ding thu kipeh a pat chun, simun lang, hapta 70 chan phat kapeh na hi tauve, anti chu. Ahi chu, apeh chu abol ding jong ahin hil kit a na. Hiche Jerusalem kisah phat ding thu kipeh chu iti kum ham in tile, Artaxerxes kiti ho na. Ahasuerus lengnu jipa. Ahasuerus, Esther jipa. Ahasuerus chu aleng hina a kon apai mang uva. Esther jong ahin puipi kit tau chu na. Hello, chu Vashti. Vashti jong, Ahasuerus jong kati hi na. Ahi, Vashti. Ahasuerus chu alengpa jong. Alengpa jong chu chu. Artaxerxes jong kiti na. Kibang tho hi chu na. Cha chu Esther hung la dong. Chupa chun order aso chu BC ijat ta? 457. BC 457 a chu order so a tun Jerusalem kakisah phat tauvin. Scott toh. Na, order so toh Scott toh hin che uva. Hahsa pumpum a temple jong chu agasah phat u chu. Nidang hiche masanga jong chu order so a, ahivanga table a kichai ta. Practical tah tah lou. Ahivang BC 457 kum a order so pa vang hi na. Scott jong apeh a na. Nasatah a gasah u ta chu. Chea chu na sim pan ding, hapta 70 chu, ni lhun, chi chu chance kapeh nahi ve, ati hi a. Nam dan chu, hiche kah chu na kisem phat uva le, nam theng nahi nau, thempu chi nahi nau chu, na chu nei den diu ti chu na. Na nei den diu ahi na, ti chu. Thempu chi chu amahon thu angai uva, ahi uva ahile, evangelist pastor, thempu chi hi diu ahi a chu. Kuki te koma jong Juda te hung ngai, Pathen thusei a. English te missionary a. English te koma jong amaho ache ngai, midang che thei lou ding na. Umdan chu, Walkin Robert kiti ho, William Pettigrew kiti ho. Pettigrew kiti ho. Hung lou diu chu, Juda te hung diu. Juda te hung diu na. Ajeh chu amaho gouching a ana kikoi hi a na. Teng tah le, Martin Luther ho po na, hichong chu hilou ding na. Hia chu, amaho chun hiche hapta chu na kisem phat diu ahi. Hapta sagi a chu hiche lhung ding, hapta 62 le hiche hung lhung ding. Hapta 62 toh, hapta sagi chu, hapta 69 ahi tan na. Hapta khat seh seh vat ta chu. Hiche hapta khat seh seh vat sa a lailung lai tah chu. Messiah, Pakai Jesu chu hung thi ding, mi tamtah toh kitepna bol ding ahi na. Nangho ding a, ti chu. Ahile chu athi jou tah le kum 3 le keh vat nalai ding na. Ahi de. AD 34 chu Daniel hapta kichai nai ta. Israel te phat kipe kichai ta. Israel te Juda ten Pathen a kisihna nei talou, kisih malah lah a chu athao chu. Athao va, athusei ho jong aselih uva, Stephen jong aselih u ta chu. Hiche hapta lailung kiti lai tah khu, amaho hin. Tua, eiho nikho hapta ahi na. An meh beh o. Akan beh u ahi. Khulai a hapta lailung kiti khu kum 3 le keh seina ahi. Acha, acha, literal la la de poi na. Literal hilou. Kum 3 le keh seina chu. Prophecy kampau ahi jeh a chu, vetsahna nei hi na. Tua Jesu athina vang hi kigin ni ati chu. Chu kan beh thei hilou. Khat chu ahile kum 3 le keh seina hi hapta lailung pa khu na. Tua Jesu Christa thi ni ahile nikho seina hung hita. Chuchu Bible in kigot ni ahi. Luke bung 23 chang 54 a na. Chuchu kigot ni ahi atin, ajing chu Sabbath cholngah ni ahitai ati ahi. Chea chu akaimat jeh uva chu. Iti ham. Ahilou lou va hi. Kaimat lou ding khat ana kaimat kha jeh a chu. Wednesday a chu athisah u chu. Athisah u chu. Aumdan chu. Jonah melchihna jong chu, amelchihna chu ipi ham ti lam khot talou va. Khot talou va. Kum kah 72 chu, achuti boipi kit u le. Ale, hiche laiya chu Daniel a ana kisei kit chu hapta lailung anti kit u le, Wednesday chu achuti namdet jeng u chu na. Chua chu Jonah chu ngapi oi sunga ni 3 le jan 3 aum banga chu Mihem chapa jong, leigil sunga ni 3 le jan 3 um ding ahi. Chuti lou melchihna dang kipe poi ti khat um chu. Asei nom pen tah chu ipi ham. Jonah chu ngapi oi sunga ni 3 le jan 3 aum in. Thi ding hitam kiti a hung hingdoh kit in. Chuti banga chu mihem chapa jong hi kithat ding. Ahivanga thi ding hitam kiti le hung hingdoh kit thotho ding ahi ti chu asei nom chu. Okay, okay. Amelchihna chu na. Tua chu, hiche a lesson a ko nom chu don talou va, ni 3 le jan 3, minute kitoh nam, apung kitoh nam na. Ti chu akhol u hi chu. Boina lou dinga, boina lou dinga boi u chu. Kona ka melchih ham, Noah apailhah diu chu minute ijat ham. Ngapi in avel chu minute ijat sung hitam, ipi ni ham. Ahung lodoh chu ipi ni ham. Pung kah ling hinam. Kona ka vet cheh cheh ham ti chu na. Hiche pa chu sei nom hilou chu. Apoimo louna lai lai hi kipoimo sa a. Apoimo pen chu kichot pha jia na. Jesu Christa athina thingpel, ipi thing ham ti lam boipi a. Thingpel a chonse te ding athina lam pa chu keima chonse jeh a thi hi ti hitalouin. Athing chu ipi thing ham. Ipi thing ham, hoilanga kon an lah ham ti ho po na. Boina lou ding na. Asei nom khat sei talou va na. Asei lou ding khat chu ahol uva na. Thing ki thing ahi de o, gel thing ahi de o, ti ho po va boi lou chu. Chulai chu khat kasei nom kit na. Hia chu, Pakai Jesun changlhah phatthei aboh in. Mi 5000 vah vai kiti khat um chu. Ahile, aneh ma u jong alo uva ahile paipeh 12 alo doh uve kiti chu. Ahile chu Pathen ahina bol theina chu asei nom hi a na. Pathen ataona san ho. Ahivang mi kimkhat chun boipi lou ding khat chu. Ahile paipeh chu kon asah ahi de o. Na. Koi go lou ahi de o. Na. Ui a kisa ham, nal a kisa ham. Ipi a kisa ham ti ho. Chu aboipi dinga kisei lou chu. Hia chu tua jong Jonah ngapi oi sunga ni 3 le jan 3 aum a athi dan lon lou va. Ahung hingdoh kit banga chu. Mihem chapa jong hi thi ding, hingdoh kit ding ahi ti melchihna bou chu hi a. Apung kah gate cheh cheh, minute apung kite cheh cheh lampang chu hilou chu. Na, chuchu, hitia chu ahin lah jeh uva chu Wednesday nia thisah u chu ma. Wednesday nia thisah u le Bible toh kitoh kit lou. Bible chun kigot ni ti kit. Ahile Wednesday ni chu kigot ni ham. Bible chun athi ni chu kigot ni ahin, ajing chu cholngah ni ahi ti chu. Ahile Wednesday ni athi tai ti ho chu Wednesday ni chu kigot ni hi ham. Thursday ni chu cholngah ni ham. Bible toh kikal ahi chu ahi na. Hia chu Pathen thu hi eihon idei dei uva ikai thei u ham. Pathen thu joh ikipuisah diu ham. Ti hi ikikhol u ngai chu na. Ahile tulai mi Pathen thusei khat, amin jong kisei da mai intin. Aman projector toh, ipi toh, abil bil agam gam ahin chun in ama thuseina chu kei kaga ngai pon, aga ngai ho khat in hitin asei kit in. Israel chate ho hi kitungdoh kit ding ahiuvin. Messiah lenggam jong chu amaun ahin man kit ding u. David lhambuh lhusa kitungdoh kit intin. Hichea chu temple hung kithahsah ding. Teng chule Judah mite, Israel mite ho kilhaina pumgo thilto bolna dinga, tua hi kelngoi jong avah pan tauve te, kelngoi lim ho jong nasatah a ahin so kit dan u. Chukit phat le hiche temple sa dinga chu contractor ho jong kichu a kiboi dan a seiloi um kit tan na. Hiche David lambu lhusa chu ipi hi a. Hiche hi literal tah na. Solomon temple alhusa ahilou le, Ezra loi in, Nehemiah loi in ahin sah temple kisuse chu. Tuchan a kisa lou chu. Messiah hung chun ahin sah ding ahi. Hung kisa kit ding tia anga pau hi itobang ham. Acha. Tua seidan u chu temple chu ahin sah phat kit ding. Temple a chu gan a hung kithoi kit diu ahi ve. Hiche akithoi diu gancha jong chu avah pan u ahitai. Temple chu nidang a chu kum 49 lang asah u ahi na. Tua hi kum ijat asah diu va asei uva. Che lam chu kahe tapon, ani lam chu. Tulai chu khantou dungjuia. Kum khat jong tam maithei chu mi khantou dungjuia chu na. Ai, tua pat a kelngoi ana vah pan u ahile chu. Ahile kisa nailou, teh li gam kei kit talou diu ham na. Akithoi dan chu apon tho le. Api lang ho chu teh jong le. Anu ho chu ta se khang ijat ham jou ting le chu. Ti khat jong chu um thei ya na. Ahile tua chu na. David lhambu atiu chu ipi ham. David chun lhambu anei ham. Na. Ana sah ham. Ana sah ham David chun temple asah ham. Hoiya sah tah si a, nang thisan sohat nahi. Temple nasah thei lou ding, nachapan bou ahin sah ding, ti bou chu la. Na. Ama David lhambu ti chu ipi seina mong mong ti jong het ngai a. Ahijongle bailam tah in sei le hen. Hiche David lhambu lhusa chu kitungdoh kit ding ahi ti chu Amos bung 9 chang 11 a hung kiseidoh a na. Hiche chu akitungdoh tai tia seijui 12 ho hin asei u ahi chu. Khulanga Israel langa khu kitung ding, contractor ho jong kichu ding, ahilouleh cement cheh song ho jong alhing tai ti lampang hilou pi chu. Ahi chu Pakai Jesun hiche houin hi sulhu uvin. Ni thum ni le katundoh kit ding ahi ti chu. Are, kapu kapa ten kum 49 lang houin nasa, nangin ni thum a natundoh ding, atiu chu. Mol ahol ta chu. Mol ahol u chu nang hi o, atiu chu. Ahivanga chu Pakai Jesu chun ipi asei em. Ama tahsa chu kiseina ahi. Houin dihtah, houbu dihtah chu mihem tahsa ahi chu. Na. Hichea chu ta David lhambu lhusa ti jong hi literal a cement le cheh le thih kisuto a houkhomna in kisa temple khu hilou pi chu. Ti chu seijui te hon. Solchah te bung 15, chang 15 a kon 20 khu isim a hile. David lhambu lhusa chu akitungdoh tai. Gentile hon Pathen ahe tauve. Oh, acha, acha. Hia Gentile ho Pathen semsa ho Pathen ana helou ho chu alhu ana thi ahiuvin. Hiche loi chun Pathen ana tahsan tah jeh a chu houbu tahbeh tahsa chu hung kitungdoh tai. Tina ahi chu. Hia chu houin mong mong, temple mong mong aseina ahipon ahi. Chujong khu hin tungdoh u jongle min bomb khat se dan le se kit thotho ding chu ahi pi na. Chua chu kihilna mumal bul le bal umlou tina khat jong chu ahi chu. Hia chu David lhambu lhusa kitungdoh kit chu. Chua chu David lhambu lhusa kitungdoh kit pa chu. Juda mi, Greek mi, Gentile koima um talou na, soh le soh lou um talou. Mi jousen Pathen akimu theina lampi chu chu. Ahile tua Jerusalem a kithah tundoh kit ding kum sang lenggam ahin man ding u. Israel chate ho chu itim nama jongle sohcha thotho ding, Jesu Christa chu Messiah huhhingpu a kisan ding u, sohcha thotho ding ahi tia. Amaho na lentah a Pathen lamlen ahinau isei sei u hi. Hiche chu itobang ham. Khulanga Israel chate ho Pathen in adalhah ahitan na. Adalhah dan dan in danga temple a chu aumpina vetsahna sikaina jong. Mun theng chungnunga chu vah liplep ji ahi. Songpheng jong chu aga tohkhah uva Levi chilhah tilou atohkhah le thi ahi na. Kitepna thingkong. Kitepna thingkong sunga um chu na. Chua jouse jong chu aban sigam tan na. Kitepna thingkong jong um talou. Um talou ahi na. Ma jouse jong chu aban dalhah ahi tan. Ahi. Hia chu Israel te khun lenggam kum 1000 vaihom diu ahi ti pou jong asei uvin na. Hichu Bible toh kitoh lou ahi. Kum 1000 vaihom hi Pakai Jesu toh, Pa Pathen toh, mithengte thokitna masa thoudoh hon ahop diu bou ahi. Israel te thu kila pui cha hin. Umdan chu chitin namtin phungtin paotin chu koi hile Jesu Christa tahsan chan chu phung khat, nam khat, chi khat. Na, nam chungnung, nam noinung um talou. Bang lai chu aphet ti nai chu. Cha hi thutan vaihom, kum sang vaihom ding ho hi Israel te a mong mong ahi pon. Pakai Jesu tahsan a mi pengthah chate thokit na masa thoudoh ho na ahi. Hia chu Pakai Jesu le Paul in asei le, Paul kampau a Corinth khatna bung 6 chang 3 a chu, eihon vantil engse ho thu kisan itan diu ahi, ati. Pakai Jesu chun Matthew bung 19 chang 28 a chun na, nangho hin, kanung eijui ho, seijui ho hin, Israel phung som le phung ni thu natan diu ahi tin alai chu. Khulanga Israel te ho thu ngailou ho, na kiletsah ho, ho jouse, Pathen helou jouse a thu itan diu chu. Pathen chate ho na. Chuchu, kum sang vaihom kiti pa hi Israel te a ding ahipon. Mi pengthah thokit na masa thoudoh ho, Jesu Christa nungjui ho a joh ahi. Amaho Israel te khu anam hina kiledoh talou di chu. Pathen in adalhah ahi ta chu. Amavang mimal hina vang chu na, atahsan u le hing thei di. Mimal in Jesu Christa chu huhhing po kisan a, Pathen thu banga um a le sohcha thou ding. Ahinla as a nation a nampi gouching ahi nau, Pathen nam lhen ahi nau chu nei talou. Nei talou. Daniel hapta amaho kiledoh kit na dinga chu kiledoh kit talou a. Gospel chu amaho kiching talou a, aga soh thei ding namdang kom. Akicheh mong mong e. Ahi pi le na. Tunai chan a chu sai thak mai na na. Amen. Nidang le, nidang phat dang le na. Ka pen a pat a tu chan gei in ka hin